Hello everyone. Tuni in hiche video a hin The Boy in Striped Pyjamas kiti movie ana seikhom kit u hite. A movie kipat in Berlin khopi len mun a kum 8 German pasal chapang Bruno kiti pa hi kipah tah in agolte toh akichep u ahung kimu e. Hiche lai phat a chu galpi nina ana um ahin, Germany gam a Hitler lamkaina a Nazi Party in Jews mite ana suhgenthei lai tah u ana hi. Bruno chu achapan nalai jeh in agam a thilsoh ima jong ahepha pon ahi. Bruno in u numei khat anei in ama chu Gretel akiti. Athanop nau hon akibah lou jeh in a unu toh akigop behseh ji hon pon ahi. Bruno nu min chu Elsa akitin, mi hepina neilou German mite lah a ana cheng ahi vangin ama chu mi khoto ji ana he lheh in ahi. Apa Ralph vang chu Nazi officer ana hi in, Jews mite vetda dia mi jouse lungtil se a Hitler khonung jui khat chu ana hi. Ralph in atoh mun a kon promotion ahin mu phat in Berlin chu dalhah a, mun chom a kichon din aum tauve. Bruno in aumnau mun adalhah a, agolte toh akimuto kit lou ding ahet phat in alungnom mo tan. Hijeh chun anu le apan, tua ichena diu mun khu anom anom ahin, nakicheppi ding pasal chapang tampi jong aume tin ajol lhon in ahi. Chuin agolte toh ahung kilha uvin, ahinkote toh Berlin dalha in apa natoh thahna mun ding chu ahin jon tauve. Aginchat u tobang louvin achena mun u chu anopmo lheh in, aumna masa u toh akikhe lheh jeng tai. Bruno jong hilai mun a ahung um ding chu akikhoto lheh in ahi. Apa noiya natong ding sepai Lieutenant Kotler kiti pa hi hiche lai mun a chun ana um in ahi. Bol ding ahet lou phat in Bruno jong a room thah window a pat polang avet ahile, in neocha cha ijat ham amu in, hilai mun chu Nazi hon Jews mite amat ho tha dia avulna mun u chu ahi. Chapang Bruno chun hiche lai mun a khosa ho farm lei dan in agel in ahi. Chujouvin anu koma ahung lhai jal in, mi amu ho chu asei in chule iti dan a mi ho khun von kibang chat a ki-ah u ahidem tin alungdong lheh e. Chupet in upa henthim tah khat, thalhasam tah khat hin amaho a ding anche ahin choipeh in, Bruno in mipa von chu loulhou a agel mi ho von ah toh chun akibah thu chu anu jah a asei tan ahile, anu jong achapa thusei chu alungdong lheh in Bruno thilmu chung thu chu agakhol tai. Alangkhat a Bruno in apa jah a mihon von kibang a ki-ah u amu thu chu adoh a ahile, apan jong, amaho khu mihem jong ahipouve tin ahin donbut in. Chupet in Elsa chu ahung in, Bruno in farm lei a agel chu Jews ho thana dia akoina mun u ahi ahet phat in Ralph chunga ahung phun tan ahi. Hinlah hichu achapa aseipeh lhon pon, farm lei kibolna dan in aseipeh kit lhon tai. Bruno in jong hilai farm a hi chapang ho toh kakichep thei ding ham tin adong in ahile, anu le apa in aphalpeh lhon pon ahi. Chule Bruno window jong chu thing in akilpeh tauvin ahi. Hapta ana che tan Bruno in chena ding jong ahepon, kicheppi ding khatcha jong amu jou tapon, in dalhah ding jong aphalpeh pouvin ahi. Nikhat a in tomlang uva kot kihon ahin mun, aman jong agapotdoh got a ahile anu in ahin mun, insunga ale koulut paipai tai. Hijeh chun insunga phatseh a aum chu akhop lheh jeng tan ahi. Hijongle school kakai tengle gol le pai thah kigoppi ding kinei nante tin akinem lheh in, hinlah apa in aunu toh a in uva teacher khat in home school abol ding hi thu aseipeh phat in akinepna jong athon kit tan ahi. Nikhat Lieutenant Kotler jah a kihona ding lui khat gari kengse khat in neisempeh in tia agasei le, Lieutenant pa in asohpa jah a osang tah in tyre se khat hin hol in tin thupeh anei. Hijeh chun Bruno chu akicha lheh in ahi. Chuin mipa chun chapangpa chu in tom hon sunga um room neo khat a chun ahin puiyin, tyre chu ahol tai. Chupet in Bruno in room a window akitholna kham tibep khat chu ana veve in ahi. Chuin mipa in gari tyre khat ahin ladoh in Bruno jong lui a chun akihot paipai tai. Akichep pat in van lama meikhu ahin mun, aman jong hoiya pat a hung potdoh ham tia din puma vet ding agot a ahile lui a chun ahung kile lha in ahi. Insunga um tehsepu chun ahung kithopi in, amaha chu ajenpeh in ahi. Bruno in insunga chatle maimai khat in ajen chu asongpon, hijeh chun doctor ho joh kijensah ding agon. Hinlah tehsepun, ima tipon nate, kei jong doctor khat kana hi e, tin aseipeh in. Bruno in jong namin ipi ham tia adoh le mipa in, kamin Pavel ahi, tin aseipeh e. Bruno in ipi dia doctor khat hi a, loulhou a napandoh hitam tia adoh a ahile, Pavel jong chapangpa khohet lou dan le akimvela thilsoh ho ima ahet lou jeh chun amo nuisat jeng tan ahi. Chuin Elsa jong in ahung lhungin, Pavel in achapa ana jen chu ahet phat in, chomkhat akigel in, tehsepu chunga chun kipa thu asei in ahi. Ni chomkhat jouvin Ralph in achate ni hil dia angansi jilkungpu chu cycle a a-in uva ahungin, chapang teni chu lekha ahil pan tai. Bruno in thusim sim ding neipen tia asei ahile, teacher pun Nazi te tup le doi, Jews te phatlouna thu asutnau lekhabu khat joh chu apetai. Teacher pu jong chu Nazi val lih khat ana hidan ahi. Chujouvin akihona muna lekha chu asimin ahile achimdoh tan. Chupet in intom langa kot kihon chu ahin mun, chomkhat akigel jouvin agache tan. Pavel toh tyre alahna mun hon room a chun alut in, window neo a chun akaldoh in polanga apotdoh tai. Chuin pam langa aum chu jalen akisa lheh jengin ahung mo vava tai ahile, a room a pat ana mu concentration camp farm leiya agelna mun chu agasudoh tai. Hilai muna chun fencing hoisel in ana kibol in, chule camp sunga chun chapang alen kibahpi khat tola ana tou amun ahi. Bruno in chapang pa jah a, namin ipi ham tia adoh le, sangkhol pol kia chapang pan, Samuel kahi tin ahin donbut in, amin chu German ho min toh kikhi asa lheh jenge. Chuin Samuel in, neh ding napoh lou ham, kagil akel vale tin ahin dongin, hinlah Bruno in avana thei ding ima aneipoi. Chule Bruno in pasal pa chu a-otcha lheh in ahi. Ajeh chu camp sunga chapang akicheppi thei ding dang jong um ding ahisah in, agel dan a chu asangkhol a number kijih chu game akichepna uva akijih u ahisah in ahi. Samuel in ahin hilchen in, kichepna dia kajih u ahipoi, kaumnauva mi hon ei-ahsah u ahi tin asei e. Chupet in guard hon whistle ahin mut gin ajah phat in Samuel chu akipatdoh gangchal in, thele gari khat ason phei in camp sung lang ajon tan ahi. Bruno in Samuel chu ave in, akigoppi thei ding mi khat akimu phat in akipah lheh jengin ahi. Ajingin Samuel a dingin nehthei chocolate ahin pohpeh in fencing koma ahung kit tai. Phat sottah anga vangin hiche ni chun Samuel amu tapon ahi. Bruno jong akile kit in lunglut lou tah in class agala kit tai. Chuin nikhat chu Samuel toh agakimuto kit lhon tai. Bruno in ipi dia pyjamas kibang naki-ah soh kei u ham tia adoh le, Samuel in, sepai hon kavan jouseu eilahpeh uva hiche hi ei-ahsah u ahi tin asei e. Bruno in jong, ibola sepai hon nasangkhol u nalahpeh u ham tin adong kit in, hinlah Samuel kisan in jong ajeh asei thei pon ahi. Chuin Bruno in, kapa jong sepai ahin, ahivangin ama chu mipha ahin, mi sangkhol ho alahpeh ji poi tin asei in ahi. Nangpa in ipi na atoh ham tin adong kit in, Samuel in jong, masanga chun pung ana sem jin, ahivangin tuin camp sunga kengkoh khui in apang tai tin aseipeh e. Abanin Bruno chun, ipi ahal ji uva meikhu khu khuti namset ham tin adong kit in, hinlah Bruno in, ken jong kahe hih e, meikhu long umna koma khun koima eisol ji pouve tin aseipeh e. Chujouvin Bruno in Samuel chu a-in uva hung dingin atemin ahile, Samuel in, kei Jews kahi jeh in hilai mun hi kadalhah thei lou ding ahi tin asei e. Samuel chu Jews ahi ahet phat in Bruno jong akihoulim lhon atop tan, in lang kache ding tai atin, chule nidang le kimuto kit tate tin Samuel chu availhah tai. Jan ahi phat in Bruno in apa jah a, meikhu longa hung potdoh meikhu khu ipi ham tia adoh le apa in, nen kihalna ahi tin ajou asei tai. Alangkhat a teacher thah pa in achate ni ahil thu ho a chun Elsa chu alunghimo lheh in, jilkung pa in chapang teni jah a Jews ho hi mi phalou ahiuvin, amaho jeh a gamsung hi khangtou theilou ahi tin chapang teni chu ahil jin ahi. Hinlah Bruno in Jews jouse bon phamo lou tin ale donbut in, agolpa Samuel mel chu alungmit in ahung kilang in ahi. Chapang lungthengsel chun jilkung pun jou thu a vahva ding agot chu ane thei pon ahi. Nikhat Bruno in nehthei ija ham chu khoto umtah chapang pa adin achoipeh in, Samuel in nehthei chu gilkel tah a aneh chu ave in ahi. Chujouvin ball ahin choi chu fencing sunga asep lut in, Samuel toh kichep ding atile, kintah in Samuel in ball chu polanga alese doh in akisel tan ahi. Min akihouna hon amu ding chu akicha lheh jenge. Bruno jong iti ball kichep vanga min amah ding ham atin alungdong lheh e. Chujouvin Bruno jong in akile kit tan. Anu in thil namki dah umtah ahin ja in, hichu meikhu long lentah a kon hung potdoh meikhu nam chu ahi. Chuin Lieutenant Kotler in Elsa jah a Jews ho kihal nam ahi tin aseipeh tai. Elsa chu akingdot jeng tan. Ajipa chu concentration camp a Jews ho that ji lamkai a ana pan lam chu ana hetlou adei hi. Ralph in jong, igam a dia napha tong kahe tin them akichat in, ajipa toh alunggel atahsan bulpi hon akikhe lheh jengin ahi. Ajipa hitia ana kikhel tah jeh chun ajah jong acha in, aki jong acha lheh in ahi. Jan a an aneh pet uvin Pavel in ju ahin bu kha tan ahile, Lieutenant pu in pam langa akaidoh in hepina bei in agavo tai. Ajipa in thil khat beh abol ding ham tia avet vet vangin Ralph in khohsahna neilou tah in an chu akineh in ahi. Bruno in apa hi mipha a ana gel ahin, hinlah hichea pat in alung akikhel lheh jeng tai. Elsa jong hiche thilsoh a pat alung lhadai lheh jengin ahi. Chule Bruno in agolpa chu ni ija ham agavil tapon. Jews mi khat toh kigop le kigop lou di chu asat kah lele tan ahi. Nikhat Samuel chu Bruno te in a glass ho sutheng dingin ahin pui uvin. Bruno in agolpa chu amu phat in bread khat apen. Samuel in jong kipah tah in akilah in ane e. Camp sung khu hahsa am tia adoh le, adonbut masangin Kotler chu ahung lut in. Samuel chu nehthei gu in angoh tai. Samuel in Bruno in eipeh ahi bou e tia asei phat in, sepai pan Bruno jah a, hiche Jews pa toh nakigop hon ham tin adong tan. Bruno jong akichat jeh in, ama hi koi ahi kahe khapoi, nehthei jong kapepoi tin alep tai. Chujouvin Samuel chu achangin adalha hon in, room a pat ahung potdoh hon tai. Lungset um chapang chu i alo ta diu vem. Chujouvin Bruno chu aki-oimo lheh jeng tai. Stair a agalhai soh in Samuel chu i alo vam tia agavet le Samuel chu ana um tapoi. Camp langa alhai jel kit in, hinlah hia jong chun chapang pa chu amu jou dih poi. Chujouvin in ahung kile in, luiya akiho pat in army officer tampi a in uva ahung amu in, apa in welcome ana bol in insunga alut tauve. Bruno in jong mihon ipi abol u ahet nom jeh chun kotphunga pat in athim in room sung chu avetan ahile, room a chun apa le officer hon video khat ana ve uvin. Hiche video a chun camp sunga um ho chu noptah a aum u chu amu uvin. Bruno in chapang ho jong kipah tah a akichep u le mihon an aneh khom u jong chu amu in ahi. Hinlah hiche video chu fake ahi e. Nazi ten athilbol phatlou ho selna dia gamdang miho vetsah dinga maipha holna dia asep thu u ana hi e. Chapang Bruno in hichu atahsan in, chujouvin apa chu mipha ahi nai tin agakoi tai. Chujouvin kipah tah in Bruno chu ahung lhaidoh in Samuel kom ahung kit tai. Hichea chun Samuel chu nehthei gu a angoh jeh a Lieutenant pan amai ana sohdoh peh chu agamu e. Hijeh chun Bruno chu alungdong kit tan. Video a camp sung toh atah a miho abolnau chu akikhih lheh jeh in alung akikalah lah in, tahsan ding pen ahethei tahih e. Chuin agolpa jah a ngaidam akithum in, Samuel in jong angaidam in, golcha ahi nalai hon hetna din chibai akibol hon e. Alangkhat a, khotona neilou miho toh achenkhom jeh chun Elsa jong asuhsah aum thei tapon, angoldoh goliu tai. Ajinu hitia aum amu phat in Ralph in jong a inkote chu Berlin a lesol kit a, ama achanga duty na mun a um ding ago tai. Achapan hichu ahet phat in aumna mun chu adalha nom tapon. Hinlah Ralph in athusei chu angaipeh pon. Ni chomkhat joule nache diu ahitai tin atipeh e. Chujouvin hilai mun adalhah ding thu chu agolpa gaseipeh dinga ache in ahile, Samuel chu thil khat jeh a maithi dia ana um agamu in, Samuel pa chu sepai hon aumnauva ahung puidoh uva pat a in kinungle lou dan ahitai. Chuin Bruno in agolpa jah a hiche lai mun a pat akichondoh ding thu chu aseipeh in, chule hiche lai mun adalhah masanga agolpa pa chu gaholkho ding ago tai. Aumna kom hon lei chu chodoh a fencing sunga lut thei ahi ahet phat in, jing nikho tengle Samuel pa chu holdoh dingin akigong hon tai. Samuel in agolpa jah a achaina pen dingin nehthei neihin pohpeh teitei in atin akivailhah hon tai. Ajing nikho in Bruno in sandwich asem in anu jah a luiya kihot gu dan in akilep in, hilai mun a aumnau achaini dingu ahitah jeh chun anu jong polanga apot ding chu aphalpeh tai. Elsa jong achate ni in hilai mun adalhah ding chu akipah lheh in ahi. Bruno in leiluna khat achoi in camp lang ajon tai. Samuel in Bruno a ding sangkhol ama a toh kibang khat ahin choipeh in, chuin Bruno in anehthei chu amai lele ahile, lampi a ahin khihsah ahi chu ahetai. Gangchal in von chu akiah in, akitholna ding kham lei achodoh jouvin asunga Samuel pa hol din ahung lhai hon tai. Bruno in camp sunga hinkho hahsat dan chu atah in agamu tan. Video a amu toh chun sun le jan abang jinge. Chupet in Elsa in polanga achapa kichep amu lou phat in, insung chu ahol lele tan, hinlah amu jou dih poi. Chuin in tom lang kot kihon ahin mu in, achanu toh agavet hon a ahile sandwich chu ahin mu hon in. Chuphat in Bruno chu window a pat polanga potdoh ahi chu ahe hon tai. Alangkhat a chapang teni chu camp sunga in khat a agalut hon le mi tampi ana um in, hinlah Samuel pa vang ajao pon ahi. Chupet in sepai khat in mi jouse chu polanga potdoh dingin thupeh ahung nei in, chapang teni pumin miho chu mun khat a din ahin hoi tauve. Elsa in achapa aholmo thu chu Ralph agaseipeh tan. Ralph le asepai hon jong achapa chu ahol tauvin, Elsa jong anung u ajui in lengvai tah in achapa chu asam lele in ahi. Bruno le Samuel jong mipi lailung a chun aneh lele uvin ahung kijot phei phei tauve. Mi jouse toh sangkhol kibang a jeh chun Bruno chu German mi ahi lam jong ahethei pouvin ahi. Chuin room khat a ahung lut uvin Bruno in polang gu juh jeh a hilai mun a aumsah dan un agel in. Chujouvin sepai khat in navon kisut lhah uvin tin thupeh ahin nei in, Mihon jong kisil ding ahisah jeh uvin akisei bang chun abol tauve. Ralph le sepai hon Bruno von chu fencing pam langa ahin mu tauvin, achapa hi amopohna camp sunga hi lut ahitai ti chu ahetai. Camp sung ahung lut uvin, sepai ho chu achapa hol din mun jouse akholsah tai. Elsa jong achapa von amu phat in, kachapa hi hoilai a um hitam tin kap kit in akap tan ahi. Bruno, Samuel le miho chu room chom khat a asol lut kit uvin, kot akhakhum tauve. Chapang teni jong kicha tah in akhut akituhtuh pi lhon tan. Ipi thilsoh hung um ding hitam tin angah lhon tai. Sepai khat in kuhom khat a pat in thil khat ahin sunlut in, chujouvin ko chu akhah tan ahile room sung chu athim chet jeng tan ahi. Ralph in camp sung pumpi ahol tan, Bruno vang amu jou tapoi. Hinlah achapa umna dia aginchat lou beh mun khat vang ahol pon ahi. Hichu chapang teni umna gas chamber sung chu ahi. Bruno le Samuel chu gas chamber sunga midang ho toh ana tha u ahitai. Hichea hin thusim ahung kichai tai.